Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gelap. Oke, ketemu lagi sama saya nih. Semoga kita semua diberikan kesehatan dan dilancarkan rezekinya. Amin. Video kali ini kita akan melakukan pembukaan lahan baru, job baru. Dan kali ini saya dua mesin. Teman saya di sana sudah jalan dan saya akan mulai dari sini. Oke. Jangan lupa pakai helm biar aman.
jadi. Oke, sekian dulu videonya. Ini kita mau lanjut. Ini masih banyak sekali. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa di subscribe channelnya, di like videonya, dan juga di komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.